Bérénice appuyait son visage à la grille. La maison, derrière les buissons de fleurs, était calme et comme vide. Peut-être y dormait-on. Ses volets verts, son toit rouge. Elle avait un peu l'air d'une maison coloniale. Le reflet des fleurs bleues traînant sur les cailloux des allées. Peut-être n'y avait-il personne que l'ombre des jardiniers aux pieds silencieux. Et Bérénice. Et les rêves de Bérénice. Rien maintenant ne retenait plus ses rêves, personne. Ni Paul, ni Archie, ni le sourire complice d'Evanout, ni le banjo de Molly. Bérénice rêvait, oublieuse de ses griefs, possédée d'une chanson jamais chantée, parmi les fleurs bleues, le gravier luxueux devant la maison pareil à toutes les maisons dans les rêves. Et dans ce rêve-ci, il y avait un homme, un grand homme lent et indécis, avec un doux mouvement roulant des épaules, des cheveux noirs. Un homme qui emportait le cœur. Un homme qui parlait peu, qui souriait bien. Aurélien. Mon amour. Aurélien. Bérénice. Elle tressaille. Qui l'a appelée? De l'autre côté de la grille. Impossible. Il est là, debout, tête nue, qui sourit, qui tourne vers elle ses yeux humides, un grand homme lent et indécis, Aurélien. Elle passa la main sur son front. Bérénice. Il avait répété son nom. Ce n'était pas un rêve, Aurélien était là dans le jardin de Claude Monet, et il la regardait et il était en larmes. Les fleurs étaient bleues, indiscutablement. Le soleil joua sur sa peau sombre. Bérénice sentit son cœur battre, elle avait peur, il fallait fuir. Ses mains ne lâchaient pas la grille. Soudain, elle vit qu'il se dirigeait vers la porte. Alors elle partit en courant dans le chemin creux. Il courait derrière elle. Était-ce que le cœur lui battait trop, ou qu'elle ressentait la vanité de sa fuite, ou tout d'un coup prenait conscience de l'absurde, de l'insensé de sa réaction? Elle se retourna, haletante, et s'adossa au talus. Aurélien avançait vers elle. Il voyait sa poitrine soulevée, une fine sueur aux tempes, le visage soulevé, la tête renversée, avec les cheveux blonds qui retombaient tout d'un côté, des paupières battues, le cerne qui faisait plus troublant les yeux, et cette bouche tremblante, où les dents serrées étaient félines, si blanches. Il s'arrêta. Il était devant elle, très près. Il la dominait. Il ne l'avait jamais vue ainsi, dans ses vêtements de campagne, une petite jupe beige et un jumper jaune. Ils écoutaient tous deux la respiration de l'autre. Ils ne disaient rien.